An is tá mi cáinte an tOllamh Joe Barry gColáiste na Trinóide Joe chunáú. Joe an féideat achar a thuirt dún dús faoin busta atá agat agus an taithí profisiúnta atá agat le hol. Okay, well, I bríomh gColáiste na Tríonóide na dóide mar Ollamh Sláinte Poiblí agus freisin déanam sé roinnt Aibreáin don feimneach seirbhísí sláinte ó thaobh cuasaí Alcól agus drogaí míochaine. An taith postatá gom déanam taide, bíanam ag tagasc de míochaine, buncéim agus íorcéime agus freisin bíam ag géirí go mbeadh níos mó ólais ag muintir na hÉireann faoi na feibhne atá going agus cad iad na sais rudí gur féidirling dhéanamh chun na feibhne san na réiteach ar a líad iad a leidú. Okay, Joe, cé go fada agus atá tú ag play le cuasaí alcohol agus drogaí dlaithacha agus míochaine eile? Well, thostigh mé ag obair le drogaí dlaithacha agus míochaine ag tús na nócadaí, so 25 bliain is. Agus ní a bhéon caint rilí faoi alcól ag an am son. Fáil siog Tuairisc ón roinn sláinte nuair a bhí Micheál Martin mar ar a sláinte ag 2002 agus ó hin ile tá mé ag obair ar alcól freisin. So sin beag na 5 bliain déag. Bóilm cáinseat a rís ná beidir is féidir lín leirt faoine ar náid ach bóilm cáinseat a rís faoi na drogaí dlaithacha agus míochaine eile seachas alcohol ach bóilm go mé an príomhfócas inniu a bheith cáint faoi alcohol mar is sin an droga a dhéann is mó do máiste in éireann i mthormse agus tá obair ar siúil le fada an lá chun acht réaltas nua a reachtaú chun déal leis seo. An 18 tú mar sin go bhfuil sé fear tábhachta go méid an acht Sláinte Poiblí maidir leis an alcohol cuartha isteach i gcríoch. Tá sé an háach agus ní lánach bille faoi láthair agus níor táis dáil nua a going inis agus is dólan go bhfuil gá céim den próséis déanta hena féin sa dáil agus sa seanadach tá roinnt plé le déana fósa in Eorp agus freisin in Éirden sa míon 8 going ach tá sé an háach agus is stolan gur ní riamh éon delí ó thaobh alcól ag teacht ón roinn sláinte, so seo an céad ceann. Go dtí seo bhí na duithe ar fad a dhéanamh ag an roinn delí agus cirt agus inis tá sais darcha sláinte a chur ag an rialtas ar feib an alcól. An féideat inse dún faoi céó mai is atá an bille atá faoi is spóireacht faoi láthair agus an mé a multaí a gota in le dá mé fá ad air sláinte. Well, tá sais struchtúr le amach ag an common agriíocht sláinte damda sin an World Health Organisation ó thaobh alcól agus tá na sais stratéisina atá ann tá timpeall 7 chud ann ar unta agus tá an bille ag dailá le roinndóibh. Is dólam go bhfuil sé go maith bhfuil an bille ag teacht ar gúil sé fáilte agus go méid an tAcht ag teachtaí bhaim sara fada tásúla gom. Ní hé gacrod tá ann ach is tús maith is dóilm. Tá 3 rud ann tá ó thaobh praissanna alcól nach mbeadh sé ar fáil cósair agus atá sé faoi láthair in Éirinn go háiris na hollmhargaí. An tarna rud ná go mbeadh duithe níos láidre ag ó thaobh margaíocht agus uíocht mar is feib é sin in Éirinn agus an 3 rud is rudí cosúla labels agus ólas a bheadh ar na budéal mar níléon ólas ó thaobh sláinte ná calories ná rudí mar sin agus sin iad an 3 rud atá sa bille agus dám rud go naíonn leis an rialtas an tAcht a chuirí bhaim big feosaigh teachtas dúlam. Tá ahrú ceapan sé sa acht multa atá faoi láthair faoi margaíochta alcohol.
dúirt Leo Varadkar sa bille nua atá sé scríobhta síos aga go nach mé na cóireachtaí alcohol in ná margeachta nach mé siad in ná fógraí alcohol a chóir ar an dalafís rih níor clúg san níthe. An ceapan tú gur cinna mai é seo agus an bhui sé sáisiúil cearcolóir nó an macóir dún an rud a bhí Dr. James Riley a géirí dhéanamh nach an deire chóir le margeachta alcohol go generalta nó ar fád. Ní dóra gur cóir go mbeadh éon bhargaíocht alcohol ar an telefís sin an mar tá éileh an hena féin de alcohol agus ní inan an mar margaíochtach an taileh ardú agus tá an taileh ard go leor hena féin so de bhain I bhábhar gan nach mbeadh éon tagart margaíochta ó thaobh alcohol ar an telefís. Agus an éontí tú mar sin faoi sport mar sin go nach mé na cótaí alcohol in an fógraíochta a dhéanamh ar éon foireann. Well, still an gárad fógraí tá sé táchtach nach méach siad ach freisin tugann na cótaí an le cuid airgid dus na go háirithe common rugby na hÉireann. Agus gur chur stop lei sin agus bhí sé sin molta go mbeadh sé tríomhlíonn chun fáil réig leis an uíocht san agus tá na cólachtaí sport I géirí an target sanna cumad go háir an lucht rugby tá córas ag an Common Luach Lascail tá siad I géirí mar airgríocht dailá leis an aib mar tá faibanna le daoine yoga in éireann ó thaobh alcohol agus imríonn anna cuid daoine yoga sport de hais éigin agus ní cóir go mbeadh aon nasc idir alcohol agus sport ar bé. Joe, a miracle scór an bhfuil éon teachtracht ar bhaid leat a thuirt dar éisteoirí maidir le míúsáid alcohol agus faoi an bille an Sláinte Poiblí maidir leis an alcohol. Well, is obviously doctor atá anam ag obair thaobh cuasaí alcohol agus is freisin is séarannach éarnach mé freisin agus feicim an méad dochar atá á dhéanamh de muintir na hÉireann de sláinte agus leis muintir na hÉireann de bhar an slí in an Ollamh alcohol is féidir le feach an díú isteach ar féin bharathe únsaí gnéis sa bhaile timpistí bóthra timpistí dóitáin, timpistí bá agus freisin tá na onadí éigeandálas na hospedéil lán ag idir seachtainna de daoine go bhfuil ar meisce agus go bhfuil damáiste déanta dói féin nó do dhaoine eile agus freisin tá nasc idir anna cuid sais ailse agus alcohol so is substance ma Ollamh mé féin kann mé ará ach ólan muintir na hÉireann I gcuidna níos mó ar alcohol ná mar is carta dá cuid sláinte tá an aib níos measa is dólam ag daoine óga ná seandaoine ní hé sin nach bhfuil seandaoine ag ó freisin agus freisin tá is dólam go bhfuil an billas a go bhfuil anna cuid takeíocht ag testáilt ón mille agus tá anna cuid feabhas le déanamh agus mollam go lenig an rialtas nua dailú dhéanamh níos fearr den faoin aibsa mar ná mar tá déanta hena féin. Tá sé dochreide faoin méid damáiste dhéon alcohol in éireann dúirt tú an sin bíon ospidéal lán de goras ar an deire seachtainna daoine lán de alcohol ach tharlíonn sé sin go minic a ritna seachtainna freisin a tharlíonn. Yes, na tá sin níos meas ag na deire seachtainní mar an sais patrún Ollamh in éireann duine sé anna cuid dochar doing na hidálaigh tá sé is rud cotíonnta go nólann siad beidir beagán beag alcohol gach lá ach in éireann tógamid an talcáil le chéile agus tarlíonn sé go háir ag na deire seachtainna agus tá sé cruthathe tá taide déanta ag an board taide sláinte an Health Research Board tá taide fáilte cosisiúd a léiríonn
go bhfuil an aib níos measa ag na léanta na deir seachtain ná mar atá sé ar luan an mór. So caithmid ólas a bheith going os na heagrití sláinte seachas os na cólachtaí ó thaobh an dochar atá á dhéanamh mar tá sé is féidir go mbeadh rudaí níos fearr going ach go bháin go na harómais an slíon ó Ollamh faoi láthair. Agus tá si dochreide a rís an méid do máiste le mé alt an Irish Independent Captain se go sé grúpa láhéin faoi mná ag áil le gur tradiisiúnta bhí daoine ag teach le chéile i dtithí agus ag áil teag agus a cainse chéile ach níos tá ancuid mná gus go háirithe ag áil budéal de íon so tá sé stochreide nach bhfuil. Yeah, agus tá fion leidir anna chuid alcól I fion agus ólan mná fion níos mó ná beor ná spirit so tá sé ráite ag na doctóirí atá an specialtíochtacha san an liver tá sé ráite go siúd go bhfuil anna chuid mná óga nuair an óga is na trocadí ag teachtasteach go bhfuil na haid ag tip ortha agus go bhfuil siad anna bhróite dá bhár sin agus tarlíonn sé sin má rud cosúla bheith ag ggóil méidir lehudéal fianna cacíthe nó gacra íthe duine sin dochar do sláinte na nóiltóirí agus is mná is níos mó ná fear agus course tá margaíocht á dhíorú aigead na mná ó thaobh fian. Okay, just mar ag an deire atá is ag fórmhór dar éistóirí faoin damáiste dhéon alcól le ní gá chun dul tríide I gcónaí tá is ag cách faoi sin. Sus Marcus scór tá tú ag rá an bhfuil chuig gur féidir le daoine takeú leis an bille Sláinte Poiblí alcohol. Well, má héan daoine chuig teacht dála ará go bhfuil nachfuil sásta go bhfuil an cuasaí mar atáid agus agus ciste chur ortha an takeú leis an bille. Éistíonn polatóirí leis muintir na hÉireann agus tá sé fuirist de éon séránacht nó éon duine cuine le polatóir mar déanann siad clinicí deir seachtaine hí táchán a going cúpla míochaine beidir go mbeidh táchán eile going líos a going ach tá sé táchtach go gluiseach na polatóirí go muintir na hÉireann mar an cluiseann siad go ón slua Sláinte Poiblí ach tá go na cólachtaí I bhfad níos láidre mar tá anna chuid airgid acu agus tá siad ag géirí brabús na móra a dhéanamh agus a cuméad agus dintar é sin sé muintir na hÉireann atá ag íochas sin lena chuid sláinte. Agus tá an agriocht de Alcól Action Ireland na gopur go dtíine seo freisin tá ceann go léigean agat le Alcól Action Ireland. Bhfuil tá mé ar an mór de Alcól Action Ireland tá beirt go le duine fostathe going, so is agriocht an a bheag. Den an éireann bheag sáibre agus tá ólas as ascapa acu ag www.alcoholactionireland.ie agus tá ásáibre a dhéanamh tá na cólachtaí an tá na mílte ag obair dus na cólachtaí tá annach airgid acu ach mar dermse ag a deire do bhuaig David ar gColáiste. Okay, bhaidlum cainseat a rís mar dúirt méid tús na haglah faoi drogaí dlaithe eile agus speisialta faoi drogaí mídlaithe eile. Bach Beidir in dhé ailsiú le cúnamh dé an acht an nua ó thaobh
Sláinte Poiblí agus Alcól. Okay, Joe, Cúram Príomhúil. Fáilte Rós, Aaron.